langsung jongke panumbu apa di lantai abega basabab badan kok kalare indah ado bantiang balega indah ado iya mande bantiang balega sapantun langsung jongke dada arang panggang jadi abu rumi bagalu ijo baban bare anta kasia tanpa mangadu deburak bana paruntungan onde balasong jongke balasong jongke balasong jongke langsung jongke panumbu apa di lantai abega basabab badan kok kalare indah ado bantiang balega indah ado iya mane bantiang balega badan jadi bare badan diri rang cuek juo dek burak bana paruntuangan dema balasong jongke balasong jongke balasong jongke langsung jongke panumbu apa di lantai abega basabab badan kok kalare indah ado bantiang balega indah ado